Tere, hea gümnaasiumiõpilane. Mina olen Ott Väli ja ma olen Gustav Adolfi gümnaasiumi ajaloo- ja ühiskonnaõpetuse õpetaja. Küllap oled kuulnud ütlust, Eesti on e-riik või on kõrva jäänud mõisted e-valitsus, e-teenused. Kuid kas te oskate ka öelda, mis täpselt peitub nende mõistete taga? Nimetada konkreetseid e-teenuseid, nende nähtuste tugevaid ning nõrku külgi. Siin juures on mul tahtmine parafraseerida raadio kohe saatejuht ja öelda. Meie ju ka ei tea ja ei oska, kuid uurime koos järgi ja saame teada. Muidugi nii hullusti need lood nüüd ka ei ole, sest meie juba natuke teame ja seda natukest tahame jagada teiega. Sellega me siiski ei piirdu, vaid ootame, et ise veel juurde uurite ja siis oma teadmisi ka meiega jagate. Kas teadsite, et Freedom House'i 2009. aasta hinnangu kohaselt on Eesti üks maailma enim internetiseeritud ja kõrgema tehnoloogilise arenguga riike? Esimesed netiühendused loodi siin juba 1992. aastal. Kui arvestada, et Eesti iseseisvus 1991. aastal ja ka arenenud lääne maailmas oli infotehnoloogia olnud siviilkäibes alles kuskil 10 aastat, siis on tegemist silmapaistva saavutusega. Teisalt, võib-olla ongi Eesti edu võti olnud see, et uusi süsteeme hakati ehitama nullist, on ju käibe tõde, et uue maja ehitamine on lihtsam kui vana korda tegemine. Eesti eduloo esimene ja silmapaistvaim saavutus on kindlasti e-valitsus, mida on nimetatud ka Eesti IT-maastiku külastatavaimaks turismiobjektiks. Esimene paberiteta istung peeti 8. augustil 2000. 5 aastat hiljem võidi deklareerida, et kulutused paberile olid vähenenud 52%. Kiirenes istungite pidamine ja paranes infovahetus ministeriumite vahel. 10 aastat tagasi e-valitsuse projekti vedama hakanud Riina Einbergi sõnul sai süsteem valmis paari kuuga, kuigi eeskujud tollal sisuliselt puudusid. Tänaseks on e-valitsus ja teised riigi poolt pakutavad e-teenused olnud eeskujuks kümnetele teistele riikidele ja näiteks ka Euroopa Liidu institutsioonidele. Esmapilgul võib küll veidrana mõjuda väide, et 2007. aastal oli Eesti õnn olla esimene suveräänne riik, mida rünnati virtuaalsel teel. Muide, kas teate, mis riik on teine? Siiski tuleks me ääremärkusena öelda, et väidetavalt midagi sarnast on toimunud ka Hiina ja Korea vahel. Kasu seisneb Eesti jaoks selles, et lääne riigid pöörasid oma näod meie poole ja soovivad osa saada kogemusest, mis mujal maailmas sisuliselt tänaseni puudub. Üha rohkem on hakatud maailmas tegelema küberkaitseprobleemidega ja Eestil on siin kaalukas sõna kaasa öelda. Sellest lähtuvalt on ka Eestisse loodud NATO küberkaitsekeskus ja sihikule on võetud Euroopa Liidu IT-agentuuri rajamine Eestisse. Enne kui saad täpse tööülesande, annan sulle lühikese ülevaate põhilistest mõistetest, millega tööle asudes kindlasti kokku puutud. E-teenus on internetiteenus või vahend, mille eesmärgiks on infovahetuse parandamine kodanike ja äriringkonde ning riigi institutsioonide vahel. Jagunevad e-teenused Eestis. Avalikud e-teenused, mida pakub avalik sektor, ja ettevõtete e-teenused, mida pakuvad eraettevõtted. Avalikud e-teenused jagunevad omakorda. Interaktiivse suhtlemise teenus, mis võimaldab paremat kontakti kodanike, äriringkondade ja kodanikuühendustega, pakkudes konsultatsiooni ja tagaside võimalust ning andes seeläbi oma panuse riigi tegevuspõhimõtete, tegevuse ja teenuste kujundamisel. Asjaajamisteenus võimaldab juurdepääsu kõigile peamistele toimingutele ning hanked, finantstehingud, dokumentide omandamine või ostmine. Infoteenus aga võimaldab kodanikel, meedial, äri- ja valitsusringkondadel ja teistel lihtsat ja tõhusat juurdepääsu vajalikule teabele, suurendades seeläbi läbipaistvust ning riigi tegevuspõhimõtete ja toimimise mõistmist. Head uurimist!